عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, боккъала а пайхамаро элира боху, صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى, сийлахь беркате волу АллахӀа элира аьлла: أنا أغنى الشركاء عن الشرك. АллахӀа боху, عز وجل, ша хьаште ма вац, ша цӀена ма ву цара деш долу ширкашахь а, цара ширкаш деш лаьцна йолу хӀуманашахь а. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري, нагахь цхьамма Ӏамал йохь, шайца цхьана ширк а деш, кхечунна Ӏибадат до цо, АллахӀана Ӏибадат до цо, иштта цо и дохь, تركته وشركه, ша иза ма витина, цо лаьцна йолу, цо ширк деш йолу хӀума ма йитина ша, боху АллахӀа. То есть иза, и шиъ ша дитина ма ду, боху АллахӀа. Масалан аьлча, АллахӀага до цо доӀа, цхьа велла волу стаге до цо доӀа, кечде а воьду. Я АллахӀага до цо доӀа, цхьа диттег доьху цо, шен доьзалхо вехаш цо. Я тӀулгег боьху цо, милла долу Ӏибадат АллахӀ воцчу кхечунна дӀадерзийца, иза ширк ду. Иза ширк ду, иза Делаца накъост лацар ду. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Амар дина ма дацара цаьрга, АллахӀан цӀена цхьанна Ӏибадат де аьлла а бен. Цхьана АллахӀан дерриг Ӏибадат цхьана АллахӀан де аьлла а бен.